Kintsugi es un término japonés que se podría traducir como reparación dorada. Esto en realidad proviene de la cerámica japonesa y es el arte de reparar objetos a base de mezclar resina con polvo de oro para resaltar las grietas. En lugar de tratar de ocultar el error, se celebra y se muestra el error como parte de la historia del objeto. Y en carpintería yo creo que a veces pasa algo similar y te voy a mostrar un ejemplo. Acá el otro día yo estaba pasando el tablero de abajo por la escuadradora, le estaba haciendo los vaciados acá, este vaciado acá, y sin querer cuando traje de vuelta el carro, porque ya estaba cansado, no trabajé en cansado, le hice una grieta tremenda, que después le rellené con un pedacito de terciado y me parece que quedó bastante bien. Decime vos, ¿quedó bien o me inventé toda esta historia con tal de justificar una cagada?